The question Jesus asked, part 9 oc, Yesu naaic nyei waac benx da'juov ginc. Janx nyei waac ninh gorngv, You of little faith, why did you doubt? Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Fai gorngv weic haaix nyungc meih mv sienx? Weic haaix nyungc meih cai? Weic meih cai Tin-Hungh zoux haaix nyungc? Ninh gorngv meih sienx duqv hei haic, meih zungv cai Tin-Hungh, meih zungv mv sienx Tin-Hungh, meih zungv mbungh mbienv oc. Matv^tai Sou 14 zaang 22 mingh taux 33 oc. Matthew chapter 14, verse 22 to 33. Naaiv naaic zoux haaix nyungc Yesu hnangv nor gorngv, hnangv nor naaic taux Bide oc. Liuz mbuo mangc gaax, ninh gorngv meih sienx duqv hei haic, weic haaix nyungc meih nyei hnyouv mbungh mbienv? Mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, hnangv nor mbuo doqc Ging-Sou oc. Matv^tai Sou 14 zaang 22 mingh taux 33. Naaiv mbuo jangx jienv oc, Yesu kov zoux liuz mbuoqc horngh nyei sic. Ninh kov uix 5000 dauh m'jangc dorn mienh oc. Uix 5000 dauh m'jangc dorn, Ging-Sou ninh gorngv mv funx m'sieqv, mv funx fu'jueiv. Se gorngv yietc dauh m'jangc dorn maaih yietc dauh auv oc, liuz aengx maaih yietc dauh fu'jueiv, mbuo funx nzengc gorngv ziepc lengh cin mienh. Yesu kov zoux liuz mbuoqc horngh nyei sic, liuz mienh camv gorx yie wuov, Yesu gorngv heuc ninh nyei sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh aqv. Liuz ninh heuc mienh mingh nzaanx nzengc nzuonx aqv. Liuz yie faaux wuov gu'nguaaic mbong mingh daux gaux. Yesu kov zoux liuz mbuoqc horngh nyei sic hnangv nor oc. Liuz ih hnoi mbuo doqc nyei sic naaic hnangv nor. Yesu ziouc beqv sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh ndaangc jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn. Ninh ganh yiem wuov heuc mienh bun nzaanx nzuonx nzengc. Zuangx mienh nzaanx nzengc, Yesu ganh faaux mbong aiv mingh daux gaux. Lungh maanz hmuangx aqv. Yesu ganh corc yiem wuov nyei. Doix wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo nyei nzangv leih mbienx go haic aqv. Nzangv zuqc wuom-laangc mietc mingh mietc daaih nyei laaix nziaaux dungz jienv. Lungh aav lamh njang, buo norm taux juqv norm nyei ziangh hoc mbu'ndongx oc, Yesu yangh wuom-minc mingh sai-gorx mbuo wuov. Sai-gorx mbuo buatc ninh yangh wuom-minc daaih, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Aav, naaiv janx-daic njoix saav! Ziouc haeqv ninh mbuo waaic-waaic nyei. Yesu liemh zeih gorngv mbuox ninh mbuo, Gunv bungx hnyouv maah! Se dongh yie, maiv dungx gamh nziex. Bide ziouc gorngv, Ziouv aah! Se gorngv zeiz meih nor, heuc yie yangh wuom-minc mingh meih naaic. Yesu gorngv, Daaih maah! Bide ziouc cuotv nzangv yangh wuom-minc hungx jienv Yesu mingh. Mv baac Bide buatc nziaaux hlo haeqv ninh gamh nziex haic, ziouc zemh jienv njiec. Ninh heuc, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Liemh zeih oc, Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh yaac gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Ninh mbuo i dauh bieqc nzangv, nziaaux ziang naaic dingh mi'aqv. Yiem nzangv wuov deix baaix Yesu. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Zueiz jienv nzangv deix oc, gamh nziex mv cuotv wuov deix hnangv nor zieqv duqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo laengz zingh meih nyei Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz da'faam hnoi nangh daaih. Yie mbuo zieqv duqv, yie mbuo zipv gorngv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh daaih daic daaih njoux yie mbuo. Se gorngv yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, gengh peix fuc mbuoqc horngh nyei en. Zaangc Diex, meih en-zingh gengh longx haic. Yie mbuo haih tauv qiex diepv-diepv naaiv zuqc yiem meih daaih. Zorqv yie mbuo haih zieqv duqv naaic, Zaangc Diex. Yie mbuo horpc zuqc zanc-zanc yiem maanc sic laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo haih mingh haih daaih weic meih nyei en-zingh hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo haih souv jienv naaiv, haih zueiz jienv naaiv weic meih nyei en-zingh hnangv. Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih nyei qangx, maaih nyei ziangh hoc, maaih nyei qiex, bun yie mbuo longc yie mbuo qiex ceng meih. Zunv dingc hnyouv, longc yie mbuo nyei hnyouv ceng meih yiem yie mbuo nzuih. Yie mbuo maaih qangx baaux nzung, Zaangc Diex, weic meih bun qangx yie mbuo daaih haih ceng Tin-Hungh. Yie mbuo maaih qangx haih muangx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz, weic Ziouv bun yie mbuo maaih qangx haih muangx, bun yie mbuo maaih m'normh haih haiz. Ziouv gorngv haaix dauh maaih m'normh, ninh mbuo oix zuqc baeng m'normh daaih muangx meih nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh maaih m'normh nyei, bun yie mbuo haih muangx, haih haiz, haih zipv, haih ei Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex, yie ganh nyei sienx fim gengh hei haic. Yie mangc taux naaiv, Zaangc Diex, meih gorngv Bide zungv haih cuotv yangh wuom-minc, mv baac meih gorngv ninh nyei sienx fim hei haic, weic zuqc ninh gamh nziex. Zaangc Diex, yie mbuo maengc yie mbuo maaih ziex nyungc yie mbuo gamh nziex, maaih ziex nyungc yie mbuo gengh sienx fim hei gorx, yie mbuo gengh mv bungx hnyouv Ziouv. Yie mbuo hnangv wuov deix zungv sai-gorx zueiz jienv nzangv gu'nyuoz, sin zinx jienv yiem gu'nyuoz zungv maiv doic dongz nyei mienh, Zaangc Diex. Ih jaax yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo hnangv nor, yie aav daamv mv maaih. Mv daaih gorngv siev ninh mbuo maengc ndaam jienv ziepc nzaangc jaax weic Ziouv hnangv, liemh zuqc dorngc zungv maiv doic gorngv cuotv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh mv maaih daamv, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz oc, Ziouv aac. Yie mbuo gengh mv haih souv wuonv weic meih. Yie mbuo gengh sienx duqv hei haic. Yie mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc yie mbuo hnyouv mbungh mbienv, zoux haaix nyungc yie mbuo cai meih nyei waac. Meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou mengh gorx njaaux yie mbuo ziex nyungc, Zaangc Diex. Yie mbuo mv zuqc cai taux Ziouv oix yie mbuo hiuv nyei, Ziouv mengh mengh nyei fiev jienv naaiv Ging-Sou. Mv baac yie mbuo mv zipv, yie mbuo mv zieqv, yie mbuo mv doqc, yie mbuo mv ei, yie mbuo mv muangx, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie gorngv nyei waac bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, bun jiu-baang mienh hnangv mbuo Berean nyei jiu-baang nor, Zaangc Diex, bun ninh mbuo jorm hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Nzuonx mingh ninh mbuo zuqc zaah mangc gaax naaiv gengh Tin-Hungh nyei waac. Sortv ninh mbuo zaah naaiv ei jienv Ziouv waac, ninh mbuo zuqc ei jienv Ziouv waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux orqc, mv norm hoc-dauh heuc Yesu naaic nyei waac. Ih hnoi orqc, mbuo hoqc taux da'juov joux waac naaic. Yesu gorngv orqc, mbuox Bide, meih sienx duqv hei haic weih. Meih sienx duqv hei haic, meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Fai gorngv meih zoux haaix nyungc cai, meih zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh? Hnangv nor mbuo naaic gaax, Yesu zoux haaix nyungc gorngv taux naaiv orqc? Yesu zoux haaix nyungc hnangv nor gorngv Bide gorngv ninh nqemh ninh sienx duqv hei haic? Bide zoux haaix nyungc cai Tin-Hungh waac, zoux haaix nyungc ninh mbungh mbienv? Maiv gunv Tin-Hungh hnangv nor gorngv orqc, maiv gunv Yesu hnangv nor gorngv Bide, Bide sienx duqv hei, ninh corc sienx nyei. Ninh corc haih cuotv nzangv. Wuov deix corc maiv doic cuotv nzangv yiem jienv gu'nyuoz. Fiev sou dauh mienh naaiv, Matv^tai orqc. Matv^tai ninh fiev, ninh haiz jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac orqc, ninh yiem gu'nyuoz maiv doic gorx, mv baac ninh jangx taux ninh maiv haih la'kuqv. Ninh ganh gamh nziex gorx yiem wuov nzangv gu'nyuoz. Bide sienx duqv hei nor, ninh mbuo gauh hei jiex mv fungc aqv. Zungv maiv dorngx gorngv taux aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gamh nziex jienv yiem wuov nzangv gu'nyuoz. Ninh hnyouv mbungh mbienv orqc, ninh cuotv jienv mingh, ninh corc duqv yangh wuom minc. Yesu zoux liuz mbuoqc horngh nyei sic orqc, mbuo nyei maengc mbuo gorngv, se gorngv yie buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic uix 5000 dauh mienh, 5000 dauh m'jangc dorn orqc, liemh mv funx sieqv, liemh mv funx fu'jueiv, Tin-Hungh hnangv nor zoux mbuoqc horngh nyei sic liuz nor, mbuo yietv bieqc jienv nzangv mingh naaic nor, haaix jangx mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh aqv orqc? Haaix jangx ninh mv gamh nziex nor? Naaiv mbuo zuqc jangx jienv orqc. Naaiv naaic Yesu ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo bieqc nzangv mi'aqv, mingh mv ngaanc orqc, da'nyeic daaih mingh caux mbuo mingh naaic. Liuz ninh heuc mienh nzuonx nzengc, ninh uix liuz mienh heuc mienh nzuonx nzengc, ninh faaux mbong mingh daux gaux. Yiem wuov mbong daux gaux orqc, ninh mbuo nyei, ninh nyei sai-gorx mbuo bieqc jienv nzangv mingh orqc, leih mbienx orqc, mbuo mienh nyei waac gorngv leih mbienx go aqv. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo mv haih ziouc cuotv daaih njoux ninh mbuo ganh aqv. Mv nzunc naaic, eix leiz naaic, ninh mbuo mv maaih dorngx kaux, cuotv liuz kaux Tin-Hungh hnangv. Naaiv naaic fangx bun mbuo hnangv nor mangc taux nyei. Weic nziaaux buonc wuom-laangc mietc mingh mietc daaih nyei. Ninh mbuo ziangh muonz guaaih orqc, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nor, hmuangx deix hnangv ninh mbuo mingh orqc, mingh gau taux buo norm luoqc norm zanc aqv orqc. Mv baac ninh mbuo guaaih mv haih taux dorngx, horpc zuqc fatv nyei. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo qaqv zorqv lamh nzengc haic, guaaih gau, mv deix naaiv guaaih gau mv maaih qaqv, guaaih gau naaic ninh mbuo mau nzengc aqv. Lungh corc hmuangx nyei, mangc mv buatc guaaih mingh hnangv, buatc mv hiuv aqv, weic zuqc nziaaux nor buonc gau naaiv orqc. Liuz Yesu yangh jienv wuom-minc mingh orqc. Yesu hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic nyei. Yesu yangh jienv wuom-minc mingh. Hnangv ih jaax hnoi nor, mbuo buatc Yesu ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh paan ndaangh daaih, liuz ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx orqc, ninh zueiz jienv wuov Zaangc Diex mbiaauc maengx. Ih hnoi mbuo nyei maengc da'hnangv yiem naaiv koiv nor. Yiem naaiv koiv mbuo nyei maengc naaic zuqc wuom-laangc orqc, zuqc domh wuom mietc mingh mietc daaih nyei, hoic mbuo nyei ziex nyungc mbuo nyei maengc. Mv gunv haaix nyungc wuom-laangc hoic zuqc mbuo nyei maengc baac, mbuo laaic duqv gorngv mbuo yiem naaiv koiv naaiv daaih mbuo mangc mv buatc haaix nyungc daaih Tin-Hungh mv cau fiem taux mbuo mv bei, laaic duqv hnangv nor orqc. Liuz Yesu ninh daaih njoux ninh nyei sai-gorx mbuo nyei ziangh hoc, se dongh duqv ninh mbuo qiemx zuqc jiex ziangh hoc, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo haih ndortv maengc nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc Yesu yangh jienv wuom-minc daaih. Hnangv ninh mbuo hnangv yie gorngv qiemx zuqc jiex nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei orqc. Tin-Hungh daaih njoux mbuo dongh mbuo qiemx zuqc jiex nyei ziangh hoc. Yesu ninh yiem mbong ninh mangc duqv buatc nyei orqc, weic zuqc ninh hiuv duqv nyungc-nyungc. Mv zeiz naaiv mbuo zuqc jangx jienv orqc, naaiv mv zeiz sai-gorx mbuo mingh nyei, sai-gorx mbuo ganh oix mingh orqc. Mbuo zuqc jangx jienv orqc, Matv^tai ninh fiev orqc, ninh gamh nziex ninh nyei gu'nyuoz orqc, yiem jienv nzangv ninh fiev taux ninh gorngv, naaiv mbuo buatc taux, mv gunv gorngv ninh kokv buatc liuz mbuoqc horngh nyei sic, kokv buatc liuz Tin-Hungh zoux ziex nyungc orqc, ninh mbuo doic gorngv yiem gu'nyuoz nzangv, mv baac ninh fiev taux mv deix sic ninh gorngv, o, naaiv ninh buatc taux hnangv nor, liuz Tin-Hungh hnangv nor gorngv daaih. Mbuo doqc jienv naaiv nor, mbuo buatc taux, doqc jangx mbuo doqc jienv naaic buo nyungc mbuoqc horngh nyei sic orqc, dongh Yesu zoux. Da'yietv nyungc Yesu zoux mbuoqc horngh sic naaic, Yesu yangh wuom-minc. Da'nyeic nyungc mbuoqc horngh nyei sic orqc, mbuo buatc Bide orqc, ninh yangh duqv dangh wuom-minc. Mv maaih jiex, yiem naaiv Ging-Sou, yiem naaiv seix zaangc naaiv lungh ndiev naaiv maaih i dauh mienh yangh wuom-minc. Yesu caux Bide, Bide hnangv, Bide yangh dangh wuom-minc. Da'faam nyungc mbuoqc horngh nyei sic orqc, nziaaux dingh. Ninh mbuo yietv bieqc nzangv nziaaux ziouc dingh wuov zanc, mbuo nyei hnyouv yaac zanc-zanc mbungh mbienv cai Tin-Hungh lorqc, hnangv Bide nor. Mbuo zanc-zanc mbungh mbienv cai Tin-Hungh waac, cai taux Tin-Hungh ndongc haaix longx, yiem gorn Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih, daauv doix mienh daaih cai Tin-Hungh orqc. Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx nyanc mv zungh biouv, ninh mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh daaih kuei ninh mbuo, kuei ninh mbuo nyei maengc oc. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo zuqc jangx jienv oc, naaiv naaic yaac zuqc jangx longx da'nyeic nyungc oc. Mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh heuc sai-gorx mbuo bieqc nzangv. Buangh zuqc wuom-laangc naaic mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo jangx jienv naaic oc, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac ninh mbuo sai buangh zuqc wuom-laangc. Mbuo buangh zuqc nzunc baav sic yiem mbuo nyei maengc naaiv oc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mv zeiz gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac fai gorngv mbuo zoux dorngc haaix nyungc fai oc. Zeiz yaac nzunc baav mbuo zoux dorngc Tin-Hungh yaac maaih nyei lorqc, mbuo zoux hoic mbuo ganh yaac maaih nyei. Mv baac mv nzunc naaiv oc, naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo buangh zuqc wuom-laangc naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh ganh heuc ninh mbuo mingh. Mv zeiz gorngv hnangv Yonaa nor oc. Yonaa buangh zuqc wuom-laangc yiem wuov koiv weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh biaux Tin-Hungh, Tin-Hungh heuc ninh mingh zunh kuv fienx bun wuov ninh nyei win-wangv mbuo muangx oc. Ninh mv oix mingh, ninh biaux Tin-Hungh, ninh sai buangh zuqc wuom-laangc yiem wuov koiv hoic ninh. Mv baac mv deix sai-gorx mbuo mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac ninh mbuo buangh zuqc ih jaax nyei jiu-baang mbuo yaac buatc fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo jaa gan longx Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc jaa buangh zuqc wuom-laangc yiem naaiv seix zaangc orqv nyei deic-bung oc, orqv nyei lungh ndiev. Zeiz nyei hnangv. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Baulo ninh gorngv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, maaih leiz gorngv haaix dauh oix caux Yesu juangc jauv yangh, haaix dauh oix sienx Yesu nyei mienh, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, mv daan gorngv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, gan longx Tin-Hungh mienh, wuov dauh zuqc mienh zoux doqc. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh gorngv ziex nyungc hoic fai oc? Nor mbuo naaic gaax, hnangv nor mbuo mangc diuh oc, mbuo mbaih gaax mbuo cin-cun ndorqc, yie gan longx Tin-Hungh nyei fai? Yie gan longx Tin-Hungh nyei fai oc? Meih gan longx Tin-Hungh zuqc mv deix fai? Fai meih zuqc mv deix weic zuqc meih zoux nyei sic? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ih jaax hnoi mbuo buatc lorqc, ei jienv Ging-Sou nyei mienh zuqc mienh zoux doqc. Yiem dieh norm deic-bung yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo, maaih deix mienh ziangh nangh mienh biopv yiem Zong-Guoqv deic-bung. Maaih ziex norm deic-bung oc, yiem Laauh Guoqv oc, mbuo buatc taux oc, maaih ziex dauh ninh mbuo zunh kuv fienx mienh, ninh mbuo zuqc wuonx loh ziex hnyangx weic zuqc ninh mbuo zunh kuv fienx nyei mienh. Mbuo ganh nyei m'normh duqv haiz, mbuo nyei m'zing duqv buatc taux ninh mbuo fangx, ninh mbuo fangx nangh, mbuo buatc taux oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv baac mbuo hiuv Yesu oc, cau fiem taux mbuo, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc naaiv, mv dungx gorngv sienx fim hei. Mv dungx gorngv, o, hnangv Yesu gorngv nor, mbuo sienx duqv hei haic. Mv dungx hnyouv mbungh mbienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc sienx dingc Yesu. Mbuo zuqc cuotv nzangv yangh wuom. Yesu heuc mbuo hnangv nor, daaih maah! Cuotv nzangv yangh wuom oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maiv doic. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux nzauv, mbuo yiem jienv nzauv-ndongh, mv oix cuotv zoux nzauv oc. Nzauv yiem jienv nzauv-ndongh zoux cuotv haaix nyungc oc? Maaih ziex dauh ninh mbuo zoux nzauv-ndongh nyei mienh oc, yiem gu'nyuoz nzauv-ndongh hnangv. Siou ziex laaic lauh, nzauv yiem jienv naaic gu'nyuoz gitv nzengc, yietc ndunh nyei gu'nyuoz mi'aqv oc. Mv zeiz cuotv daaih lapc orv, mv zeiz cuotv daaih lapc lai, mv zeiz cuotv daaih tengx mienh zorc ziex nyungc. Naaic hnangv nor ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Naaiv mv daan hnangv, ninh gorngv heuc, Yesu gorngv heuc mbuo oix zuqc cuotv nzangv. Cuotv nzangv yangh wuom maah! Yesu heuc meih zoux haaix nyungc dongh meih hnamv zaic, dongh maiv maaih mienh zoux jiex nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo doqc taux naaiv naaic mbuo zuqc hiuv duqv Yesu heuc ninh zoux naaic maiv maaih haaix dauh zoux jiex. Yiem naaic mingh yaac maiv maaih haaix dauh zoux jiex nyei mienh. Mbuo zuqc mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Yesu heuc ninh zoux daaih cuotv daaih maah! Weic naaiv ninh cuotv daaih oc. Mv baac Yesu gorngv meih sienx duqv hei haic oc. Sienx duqv hei mv baac ninh, Yesu heuc ninh zoux naaic maiv maaih haaix dauh zoux jiex. Yaac yiem naaiv mingh yietc liuz maiv maaih haaix dauh zoux jiex nyei oc. Naaiv hnangv nyei, oix yangh wuom nyei mienh oc. Da'yietv oc, oix yangh wuom nyei mienh oix zuqc mv dungx gamh nziex, oix zuqc bungx hnyouv Ziouv. Ninh mbuo zieqv mv duqv Yesu oc. Ninh mbuo kouv gorx ziangh muonz guaih gorx nzangv zieqv duqv Yesu, Yesu yangh jienv wuom-minc daaih. Ninh mbuo gamh nziex gorngv mv fungc, ninh mbuo buatc dauh mienh, ninh mbuo gorngv, Naaic jiex-daic. Mv buatc jiex, mv maaih haaix dauh buatc jiex jiex-daic, mv baac naaic gorngv naaic jiex-daic aqv. Hnangv nor, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. O, ninh mbuo buatc Yesu hnangv nor. Yesu hnangv nor zoux oc. Yesu liemh zeih, Ging-Sou ninh gorngv liemh zeih, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Gunv bungx hnyouv maah! Se dongh yie, maiv dungx gamh nziex. Oix yangh wuom nyei mienh oc, oix cuotv daaih yangh wuom, oix Yesu heuc meih zoux dongh maiv maaih haaix dauh zoux jiex, oix meih zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic weic mbuo haih zoux nyei naaic, dongh wuov naaiv naaiv bun mbuo mangc taux ninh heuc Bide zoux nyei sic naaic hnangv nor, maiv maaih mienh zoux jiex nyei sic. Naaiv mbuo oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, oix zuqc mv dungx gamh nziex. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu liemh zeih heuc ninh gorngv, O, gunv bungx hnyouv, se dongh yie oc. Ninh mbuo zuqc zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Sorng meih zieqv mv duqv Yesu se dongh haaix dauh, naaic meih hnangv naaiv bungx hnyouv haaix dauh? Ninh mbuo zuqc zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, mv zeiz dongh haeqv ninh mbuo nyei ga'naaiv. Liuz nzunc hnoi naaic ninh gorngv, Gunv, se dongh yie, gunv mv dungx gamh nziex oc. Mbuo buatc ziex nyungc oc. Mbuo buatc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh. Zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh naaic, ninh maaih hatc maaz gunv nyungc-nyungc ninh zeix daaih nyei, liemh wuom liemh nziaaux zungv muangx ninh nyei waac. Naaiv naaiv wuov deix baaix ninh, buoqc zaangc ninh hnangv nor. Zoux haaix nyungc oc? Wuov deix oc, mbuo buatc ninh naaiv naaic yietc nyungc nyei. Tin-Hungh oc, ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv Yesu naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi naaic nyungc-nyungc oc, Ninh maaih qaqv maaih hatc maaz hingh jiex nzengc nyungc-nyungc. Naaiv nor, yiem naaiv naaiv se wuom oc, ninh yangh jienv wuom-minc mingh, mv maaih haaix dauh zoux jiex. Mbuo buatc cing oc, Bide ninh gamh nziex, gamh nziex duqv goiv yienc, weic zuqc ninh zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih gamh nziex yiem mbuo nyei maengc haih goiv yienc oc, weic zuqc mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Sic naaic hnangv nor, mbuo buatc mbuo nyei maengc nzunc baav mbuo buatc maaih domh sic hlo gorx, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh faix haic. Mbuo mv buatc taux Ging-Sou dauh Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv dauh Tin-Hungh naaiv ninh gorngv bun njang cuotv daaih, njang cuotv daaih, Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc yiem nzuih cuotv, gorngv cuotv hnangv, nyungc-nyungc cuotv daaih, ei jienv ninh nyei waac cuotv daaih. Dongh mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaiv, hnangv naaic ninh fungc mv cau fiem taux mbuo. Ninh gorngv mbuo yiem maa ga'sie ninh zungv zeix mbuo daaih. Ndongc wuov dauh Tin-Hungh naaiv, mbuo fungc mv hiuv duqv gorngv ninh cau fiem taux mbuo. Mbuo buatc cing oc, Bide naaic ninh nyei gamh nziex goiv yienc benx zieqv, weic zuqc ninh zieqv duqv Ziouv. Maengc naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi Bide hnangv naaiv gorngv, ninh zieqv duqv Ziouv liuz ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Ziouv aah! Ninh zieqv duqv nyei, mv baac ninh aengx oix hiuv gorngv nzunc hnangv mbuo mienh nor maaih ziex dauh hiuv duqv dingc nyei lorqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv lorqc, mv baac yie haiz oix hiuv duqv aengx maaih nyungc mengh deix. Ninh gorngv, Ziouv aah! Se gorngv zeiz meih nor, Yesu gorngv, Naaiv yie oc, yie heuc ninh mv duqv gamh nziex. Mv baac ninh gorngv, Se gorngv zeiz meih nor, se gorngv zeiz meih nor, heuc yie yangh wuom-minc mingh meih naaic maah! Hnangv nor nor bun yie mangc gaax hnangv nor. Se gorngv gengh meih nor, yie oix zuqc hnangv nor zoux bun cing. Matv^taai Sou 14 zaang 28 yiemc, Yesu gorngv, Yie oc, se dongh yie oc. Mv baac Bide hnyouv mv dingc. Maaih mienh camv gorngv Ging-Sou ninh mengh gorx heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux oc. Mv baac mbuo mienh nyei hnyouv mv dingc. Liuz wuov zuqc hnoi hnangv nor zoux oc, ninh gorngv maaih mienh hnamv Bide gorngv, Ov, naaiv maaih deix gorngv Bide nor mv horpc zuqc gorngv heuc Yesu bun ninh yangh wuom-minc mingh lorqc. Mv baac yie buatc oc, yie buatc ninh maaih sienx fim gorx. Da'yietv oc, ninh heuc Yesu zoux Ziouv. Ninh gorngv, Ziouv aac. Ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih nor. Naaiv mv zeiz ca'bouc nyei waac nyei. Meih heuc Yesu zoux Ziouv nor, meih mbuoqc ninh nyei. Ninh tov nyei naaic mv zeiz faix-fiuv sic oc. Ninh tov naaic benx domh sic dongh lungh ndiev mv maaih mienh tov jiex nyei. Naaiv ninh oix Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor zoux. Ninh gorngv, yie tov, ninh tov naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv, Ziouv aac, ninh tov naaic fai ninh zoux nyei naaic, za'gengh maiv gaengh maaih jiex, yiem naaic daaih yaac maiv maaih jiex. Naaiv se mbuoqc horngh ninh sienx oc. Ninh sienx Ziouv haih bun ninh yangh wuom-minc mingh lorz ninh. Naaiv se domh sienx fim jiez gorn hnangv nor. Mbuo mienh camv oc, se gorngv mbuo zoux ninh sai-gorx oc, mbuo hnangv wuov deix nor mbuo nanv jienv nzangv oc, mbuo maiv doic dongz. Wuom-laangc dongz jienv daaih fai nor mbuo maiv doic dongz oc, mbuo nanv jienv nzangv. Mv daaih hnangv wuov deix 10 lengh dauh sai-gorx nor, nanv jienv nzangv, ov, daic aqv, mbuo mv duqv dongz, mv duqv dongz. Mv baac Bide ninh tov nyungc, ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih nor bun yie yangh wuom-minc mingh lorz meih. Mbuo buatc Yesu dau nyei waac naaic bun cing gorngv Bide tov nyei naaic mv dorngc. Bide tov naaic mv maaih mienh tov jiex oc, mv baac ninh mv zeiz tov daaih weic ninh ganh. Ninh gorngv ninh buatc taux ninh nyei sienx fim yiem Tin-Hungh. Mv gunv gorngv aav dangh ninh nyei sienx fim hei, mv baac mv norm ziangh hoc nor ninh nyei sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv zeiz meih nor bun yie yangh wuom-minc. Mbuo doqc naaic mbuo haaix jangx gorngv naaic hungh hec gorx, mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, naaiv ninh tov nyei naaic mbuoqc horngh nyei sic, dongh mv hiuv duqv baamh mienh mv haih dauh zoux jiex, mv haih zoux jiex, mv buatc mienh zoux jiex, maiv maaih mienh zoux jiex nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv dauh Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor, ninh hnangv nor tov. Oix yangh wuom nyei mienh oc, oix zuqc mv dungx gamh nziex, oix zuqc bungx hnyouv Ziouv. Oix yangh wuom nyei mienh oix zuqc muangx Ziouv heuc nyei waac. Mv nzunc naaiv ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih nor bun yie yangh mingh meih naaic oc. Yesu gorngv, Daaih maah! Yesu heuc ninh oc, Daaih maah! Matv^taai Sou 14 zaang 29 yiemc, Bide nyei sienx fim naaic biux mengh yiem ninh ei jienv zoux. Sienx fim naaic mv zeiz gorngv yie sienx taux oc. Maaih deix mienh mbuo sienx taux Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac mv zeiz sienx ei. Mbuo nyei sienx fim naaic zuqc ei. Ninh sienx gorngv zeiz lorqc Tin-Hungh, zeiz lorqc Tin-Hungh yangh jienv wuom-minc, Yesu yangh jienv wuom-minc lorqc, yie sienx naaic nyei. Mv baac ninh nyei sienx fim naaic biux mengh dongh ninh laamz nyei zaux cuotv nzangv oc. Ninh ei jienv Bide nyei sienx fim biux mengh naaic yiem ninh ei jienv Ziouv nyei gorngv nyei waac liuz ninh laamz nyei zaux cuotv nzangv. Bide ziouc cuotv nzangv yangh wuom-minc hungx jienv Yesu mingh. Matv^taai Sou 14 zaang 29 yiemc oc. Bide haih yangh wuom-minc weic ninh sienx Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv, Daaih maah! Yesu gorngv, Daaih maah! Ninh ziouc cuotv wuom-minc daaih yangh jienv hungx jienv Yesu mingh oc. Hungx jienv Yesu mingh. Naaiv nor mbuo buatc Lomaa Sou da'10 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Mbuo mv haiz Tin-Hungh doz mienh aah, mbuo mv haih maaih sienx fim. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang yie gorngv, zorqv mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh doz, mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh waac. Zorqv mbuo mv haih doqc wuov deix, mbuo zuqc dorh pienx daaih muangx. Mv zeiz nor mbuo yietc liuz mv haih oc, mv maaih sienx fim. Weic zuqc sienx fim naaic mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac. Zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnangv naaiv sienx ninh, Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu naaic, mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei waac, hiuv duqv ninh nyei juoqc setv, hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx, hiuv duqv ninh njaaux nyei waac. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor sienx oc. Sienx ninh njaaux nyei, sienx ninh zoux nyei. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo gan Yesu, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hnangv nor nyei. Naaiv jienv nyei, kungx Matv^tai hnangv, yiem naaiv kuv fienx sou hnangv, kungx Matv^tai gorngv taux Bide yangh wuom-minc hnangv. Wuov deix mv gorngv taux oc. Ging-Sou gorngv Bide cuotv nzangv mingh yangh wuom-minc, hungx jienv Yesu mingh. Ninh tov Yesu bun ninh zoux nyei za'gengh hnangv yie gorngv nor, mv zeiz faix-fiuv sic. Mbuo maaih haaix dauh haih tov Tin-Hungh hnangv nor zoux nyei fai oc? Dongh maiv mienh zoux jiex nyei, mbuo oix Tin-Hungh heuc mbuo zoux fai oc? Yiem mbuo maengc naaic mbuo oix zoux nyungc dongh mienh mv zoux jiex nyei fai? Mbuo maaih nyungc sienx fim nyei fai? Maiv maaih baamh mienh duqv jiex nyei, mbuo yaac oix tov nyei fai hnangv nor nyei fai? Baulo ninh gorngv, Ziouv aac, bun yie mingh zunh kuv fienx dongh mienh mv gaengh zuangx jiex. Mienh hnangv mienh gomv biauv nor, mienh mv gaengh zuangx jiex dongc, mv gaengh ceix jiex nyungc, bun dongh mienh mv gaengh haiz jiex kuv fienx nyei, bun yie oix mingh wuov zunh. Hnangv nor mbuo oix Yesu zoux haaix nyungc bun mbuo? Mbuo oix Yesu tengx haaix nyungc mbuo yiem mbuo nyei maengc dongh baamh mienh mv duqv jiex mv zoux jiex nyei, mv baac weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei? Naaiv jienv nyei oc, mbuo buatc oc, Bide nyei maengc oc, yiem Pentecost wuov hnoi oc. Yiem Pentecost wuov hnoi mbuo buatc taux ninh nyei sienx fim hnangv nor. Mienh gorngv mbuo ih hnoi zoux haaix nyungc oc, Singx Lingh njiec daaih buangv nzengc ninh mbuo hnyouv oc, ninh mbuo gorngv ganh nyungc waac. Liuz ga'hlen nyei mienh ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei waac oc. Mv baac ninh mbuo gorngv dongh mienh maaih deix hiuv duqv nyei, ninh gorngv, Ov, deix mienh naaic, Yesu sai-gorx naaic nziouv haaix nyungc nquin nzengc mbuo fai oc? Bide gorngv, Yie mbuo mv zeiz nquin oc. Naaiv Singx Lingh zoux nyei gong. Liuz ninh zunh doz da'yietv jiex wuov nzunc oc, zunh doz maaih 3000 dauh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh nyei sienx fim naaic hnangv nor. Taux setv mueiz ninh gorngv ninh mbuo hnamv daaih ninh maengc oc, ninh gorngv Yesu zaqc nyei ding daic oc. Ninh naaic ninh mv puix duqv zaqc nyei ding daic, oix zuqc da'gangx ding. Ninh mbuo tradition ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, taux ninh maengc naaic hnangv nor, ninh nyei sienx fim naaic hnangv nor. So wuov nzunc hnoi naaiv zorqv Tin-Hungh gorngv hnangv nor nyei mienh mv baac gorngv sienx duqv hei haic nor, mbuo nyei sienx fim hnangv nor gengh hei gormx fungc aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem daauh doix baamh mienh zoux zuiz oc, Tin-Hungh zanc-zanc heuc mienh. Naaiv Yesu oc, ninh heuc Bide daaih maah. Daauh doix Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz lorqc, Tin-Hungh mingh lorz ninh mbuo, Aa^ndam, Haawaa, meih mbuo yiem haaix? Daaih lorz ninh mbuo. Daauh dauh mienh daix liuz ninh youz, ninh naaic gaax, Meih nyei youz yiem haaix? Tin-Hungh mingh lorz. Maaih deix mienh mbuo doqc taux Ging-Sou ninh mbuo laaic gorngv, Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix, Tin-Hungh naaic gaax ninh mbuo mv zeiz oc. Naaiv Tin-Hungh lorz ninh mbuo, Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh yiem gorn daaih lorz mbuo, mv zeiz mbuo lorz Tin-Hungh. Mbuo zuiz-mienh orqv mienh mbuo mv haih mingh lorz ninh, mv baac ninh daaih lorz mbuo. Ninh bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih lorz mbuo. Ninh lorz taux meih, lorz taux yie ih zanc. Mbuo se haih duqv zueiz jienv naaiv weic zuqc ninh lorz mbuo. Da'faam nyungc oc, oix yangh wuom oix zuqc maaih sienx fim yaac ei jienv zoux. Bide sienx Yesu nyei waac oc. Yesu gorngv daaih aqv, ninh sienx oc. Liuz ninh sienx naaic zuqc sienx ei, mv zeiz sienx taux hnangv. Hnangv Bide naaic ninh cuotv nzangv mingh yangh jienv oc, hungx jienv Yesu mingh. Mbuo sienx fim mbuo yaac zuqc mangc dingc Yesu. Matv^tai Sou 14 zaang 29 oc, weic zuqc Yesu heuc ninh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih camv mienh mbuo sienx Tin-Hungh jiez gorn, ninh mbuo jorm hnyouv gorqv, ninh mbuo mangc Tin-Hungh nyei jiez gorn oc. Liuz mingh lauh deix oc, ninh mbuo m'zing oc, ninh mbuo mangc ganh nyungc. Ninh mbuo mangc domh nziaaux, dongh wuom-laangc, maaih ziex nyungc daaih haih hoic ninh mbuo nyei, maaih ziex nyungc haih yuoqc ninh mbuo nyei oc. Liuz ninh mbuo zorqv ninh mbuo m'zing mv mangc Yesu Giduc yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc mv mangc Yesu Giduc nyei mienh ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc oc. Bide nyei sienx fim biux mengh oc, dongh ninh ei jienv Tin-Hungh cuotv daaih, ninh gorngv, Ziouv aah! Ninh heuc Ziouv i nzunc oc. Dongh nzunc ninh heuc Ziouv, Ziouv aah! Zorqv meih nor bun yie cuotv. Diuh nzunc ninh ndortv jienv wuom njiec, ninh gorngv, Ziouv aah! Tov meih njoux yie. I nzunc ninh hnangv nor, ninh sienx fim naaic bun mbuo mangc taux nor. Liuz mv daan oc, mbuo hnamv mangc gaax oc, yiem nzangv nyei mienh hnangv nor gorngv, yie bun mbuo hnamv dangh oc. Ninh mbuo ziangh muonz guaih gorx daic haaix oc, kouv gormx fungc aqv. Liuz ninh mbuo Ziouv oc, faaux mbong mingh daux gaux, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix zanc daaih njoux ninh mbuo. Ninh mbuo kouv gorx, ninh mbuo a'jang ninh mbuo kouv buatc liuz Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac yiem nzangv nyei mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, maaih deix ninh wuov deix, wuov deix ninh sai-gorx mbuo doic ninh hnangv nor gorngv oc, Yie mv hiuv duqv lorqc, mv baac yie gaav daaih ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Maaih deix nor ninh mbuo gorngv, O, maiv dungx dongz aqv, maiv dungx dongz. Dongz nor dangh nzangv mbienv loh. Wuom ndongc naaiv seix, wuom-laangc ndongc naaiv seix, nziaaux ndongc naaiv seix, meih aengx cuotv, meih aengx nqamv naaic nzangv nor, yie mbuo gengh ndortv ziangx, mv dungx dongz. Maaih camv gorngv sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc sienx ei Tin-Hungh nyei waac lorqc, sienx deix duqv mi'aqv, mv duqv zoux haaix nyungc, bun nzangv yie longx daaih deix duqv mi'aqv, zueiz jienv nzangv kuh yiem duqv mi'aqv lorqc, mv duqv dongz zuqc haaix nyungc. Mv dungx guen zuqc mienh. Mienh zoux mv duqv guen zuqc meih. Meih sienx meih nyei duqv mi'aqv. Mv dungx nzauh taux mienh ndortv deic nyuoqc baac. Maaih deix mienh gorngv, O, mv duqv dongz oc, mv duqv dongz oc. Mv daan hnangv, maaih deix mv daan gorngv duqv dongz oc. Maaih deix heuc mv dungx mingh, mv dungx mingh. Naaiv maaih haaix dauh yangh jiex wuom? Ninh mbuo zungv oc, jiex zoux hnyouv oc, waaic-waaic nyei. Ging-Sou ninh gorngv waaic-waaic naaic duqv janx-daic njoix nor. Mv maaih haaix dauh buatc jiex njoix naaic hnangv nor. Mv baac ninh mbuo sienx gorngv naaic mv maaih haaix dauh haih yangh wuom oc, cuotv liuz njoix hnangv. Zoux ninh mbuo gamh nziex gorngv, O, mv dungx mingh, mv dungx mingh. Maaih deix oc, ninh mbuo yiem wuov ninh mbuo gorngv, mv gunv gorngv ninh gorngv nziaaux ndongc naaiv hlo, mv duqv gorngv cuotv. Nziaaux ndongc naaiv hlo mv duqv gorngv cuotv. Oix daic mingh hnangv lorqc. Yie mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv haaix nyungc oc. Yie yiem wuov. Mv baac yie sienx gorngv wuov deix nanv jienv wuov nzangv maiv doic dongz nor, yie sienx gorngv ninh mbuo gorngv ziex nyungc nyei. Mv baac Bide oc, ninh oix yangh wuom oix zuqc maaih sienx fim, ei jienv meih nyei sienx fim yangh njiec. Ih jaax hnoi mbuo oix gan longx Tin-Hungh, oix Yesu fih hnangv nyei oc, maaih ziex nyungc ninh heuc mbuo zoux oc. Mbuo zuqc gan jienv ninh, oix zuqc cuotv nzangv mingh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux nzauv oc, nzauv oix zuqc mv dungx yiem nzauv-ndongh, oix zuqc cuotv nzauv daaih yiem ga'nyiec oc. Maaih leiz gorngv mbuo nyei zoux nzauv naaic zuqc laapc dongh haih huv nyei sic nyei, mbuo mv duqv zoux jienv hnangv dongh mienh haih huv nyei jauv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Yie lorqc gorngv yiem mbuo naaiv deic-bung naaiv ih zanc naaiv mbuo haaix deix faix-fiuv sic zoux doqc hnangv. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 12 yiemc oc, dieh norm deic-bung oc, ninh mbuo zuqc mienh zoux doqc weic ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih gorngv Zong-Guoqv mienh oc, zunh doz mienh auv zuqc mienh wetv kuotv daaih dox nie biopv ninh oc, weic zuqc ninh mbuo gan Tin-Hungh hnangv. Yiem dieh Janx-Lauv Guoqv oc, weic zuqc mienh wuonx ninh oc, weic zuqc ninh zunh kuv fienx mbuox mienh hnangv. Yiem dieh norm deic-bung oc, ziex norm deic-bung, ninh mbuo zuqc jaang fietv ndutv oc, weic zuqc ninh mbuo sienx Ziouv nduqc nyungc hnangv. Naaiv yiem dieh norm ninh mbuo gengh siev kouv, ninh mbuo gengh jaaix gorngv bun ninh mbuo nyei. Oix yangh wuom naaic, oix zuqc mangc dingc Yesu oc, nqa'haav laai nyungc. Ninh cuotv mi'aqv, ninh cuotv mi'aqv oc. Cuotv mi'aqv, ninh yangh jienv hungx jienv Yesu mingh. Mv baac Bide oc, buatc nziaaux hlo haeqv ninh gamh nziex haic, ziouc zemh jienv njiec. Ninh heuc, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Mbuo mienh waac corc gorngv i nzunc, Ziouv, Ziouv aah! Njoux yie maah! Hnangv mbuo maaih deix mienh daux gaux lauh ga'nor daic mi'aqv oc. Maaih deix mienh mbuo daux gaux lauh daaih Tin-Hungh haiz ninh mbuo nor, Ziouv aah! Gorngv naaiv gorngv wuov nduov lauh gorx oc. Bide ninh maiv ziouc gorngv daux gaux lauh, ninh gorngv, Ziouv aah! Njoux yie. Ninh daux gaux ndongc naaic hnangv. Naaiv jienv nyei, mbuo mangc Matv^taai Sou 14 zaang 30 yiemc, Bide nyei sienx fim naaic ninh zuqc seix oc, dongh ninh mv mangc Yesu nyei ziangh hoc ninh zuqc seix. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor, zorqv mbuo mv mangc dingc Yesu, mbuo maaih ziex nyungc yuoqc mbuo, ziex nyungc seix mbuo, ziex nyungc nduov mbuo, mbuo nyei maengc hnangv nor. Ninh buatc nziaaux hlo haeqv ninh gamh nziex haic, ziouc zemh jienv njiec. Yie mv hiuv duqv mbuo yangh wuom naaic, wuom zemh haaix siepv oc. Yie hiuv duqv mbuo biu wuom naaic pomv ndortv mi'aqv oc. Ziouv njoux yie oc. Mv maaih gorngv gorngv lauh. Yesu mingh taux ken jienv ninh, mv zeiz gorngv mbuo mangc hnangv, gorngv maanc-maanc nyei zemh jienv njiec, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor nyei. Wuom naaic zorqv mv zeiz Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Mbuo yie biu njiec wuom-domh fai oc, mbuo muotv njiec mi'aqv oc. Maaih leiz gorngv ninh duqv gorngv cuotv mv deix waac zungv funx siepv haic aqv. Ninh gorngv lauh deix camv joux waac deix nor, ninh ndortv daic mi'aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv hnangv yie gorngv nor, paan mingh puoqv nzuonx gorngv daux gaux waac zeiz lorqc, mbuo zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac. Mv baac daux gaux mv zeiz paan mingh puoqv nzuonx oc. Mbuo yaac zeiz nyei, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac. Mv zeiz daux gaux daaih bun mienh oix muangx. Daux gaux naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo daux gaux bun mienh oix muangx daaih naaic, mbuo zingh nyeic duqv mi'aqv. Mbuo daux gaux horpc Tin-Hungh, caux Tin-Hungh gorngv waac, tov Tin-Hungh ei Tin-Hungh za'eix. Daux gaux naaic hnangv nor nyei, tov bun mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc, bun mienh haih ziangh mienh nyei maengc, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor ziangh oc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, bun mbuo haih hnangv nor ziangh. Naaiv naaic hnangv nor, zorqv mbuo haih hnangv nor ziangh, mbuo nyei sin haih duqv wangc siangx, mbuo nyei hnyouv haih duqv wangc siangx, lingh wuonh haih duqv wangc siangx. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic baac mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem naaiv nor mbuo buatc hnangv yie gorngv nor, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Nangv gorngv fungc oc, gorngv ih joux waac hnangv, daux gaux lauh deix ndortv mi'aqv. Maaih deix gorngv, yie zungv mv haih daux gaux, tov meih daux gaux oc. Meih mv joux waac maaih gorngv, Ziouv aah! Tov meih korv-lienh yie maah! Haih gorngv nyei. Ziouv aah! Tov meih njoux yie maah! Haih gorngv nyei. Tov, Ziouv aah! Yie gengh kouv haic, maaih gorngv nyei. Maaih haih gorngv naaiv gaux oc, bun taux mbuo daux gaux waac hnangv nor nyei. Naaiv mbuo buatc mv maaih dorngx gorngv zuqc yiem haaix ndau daux gaux Tin-Hungh haiz oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo daux gaux naaic, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, mv gunv yiem jienv gem jienv dorngx fai yiem mbuo nyei maengc gorngv waac sapv fai yiem haaix ndau baac mbuo caux Tin-Hungh naaic jiu tong naaic hnangv nor. Jienv nyei mbuo, mbuo mangc taux hnangv nor, buangh zuqc sic hniev jiex nyei ziangh hoc, mv dungx cai Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh buangh zuqc kouv jiex ndortv njiec oc, ninh mv cai gorngv, Ziouv aah! Maiv haih njoux yie nyei. Weic zuqc Ziouv maiv heuc yie yangh naaiv wuom-minc. Ninh gorngv, Ziouv aah! Njoux yie maah! Buangh zuqc sic hniev jiex yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo mv dungx cai Tin-Hungh nyei waac. Bide oc, mbuo buatc taux ninh buangh zuqc domh wuom-laangc. Ninh mangc jienv Yesu yangh jienv wuom-minc, mv baac ninh mangc domh wuom-laangc, domh nziaaux, domh wuom buonc daaih oc, ninh cai taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz ninh daaux nzuonx oc, mbuo horpc zuqc daaux nzuonx, mbuo horpc zuqc jaa sienx wuonv jienv mingh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yesu liemh zeih sung buoz oc, mbuo mv hiuv duqv haaix go. Mv baac Ging-Sou gorngv Yesu liemh zeih sung buoz, nanv jienv ninh, ninh gorngv, Meih, camv yaac nanv jienv ninh zoux gorngv wuov zanc aqv, ninh gorngv, Meih sienx duqv hei haic, Meih nyei hnyouv weic haaix nyungc mbungh mbienv? Mbuo nyei maengc oc, mbuo gorngv taux naaiv Matv^taai Sou 14 zaang 30 yiemc, Yesu gorngv oc, ninh nyei sienx duqv hei haic. Naaiv ih hnoi mbuo hoqc naaic hnangv nor nyei, mbuo hoqc taux Yesu naaic nyei waac. Meih nyei hnyouv zoux haaix nyungc mbungh mbienv? Meih zoux haaix nyungc sienx hei? Meih zoux haaix nyungc cai ninh nyei waac? Meih zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh waac? Fai meih zoux haaix nyungc oc, cai Tin-Hungh? Meih zoux haaix nyungc cai Tin-Hungh aac? Meih zoux haaix nyungc mv bungx hnyouv aac? Meih zoux haaix nyungc sienx dingc Tin-Hungh aac? Yiem mbuo maengc naaiv buangh zuqc sic, mbuo zuqc gengh bungx hnyouv Tin-Hungh. Jiez gorn ninh sienx Yesu nyei, ninh sienx Yesu nyei waac se daaih cuotv nzangv. Liuz ninh buangh zuqc sic oc, ninh yaac aengx tov Tin-Hungh njoux ninh. Mv baac dongh yiem mbu'ndongx nyei ziangh hoc, dongh ninh yangh jienv mingh nyei ziangh hoc, dongh ninh guinh ninh nyei m'zing mangc sic nyei ziangh hoc oc, ninh ndortv dongh norm ziangh hoc. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv gunv haaix zanc baac, zorqv mbuo mangc dingc Tin-Hungh oc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv gunv ga'hlen naaic i bung i louc naaic maaih domh wuom-laangc buonc daaih, maaih nziaaux buonc daaih, maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc oc, zorqv mbuo mangc dingc Tin-Hungh naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh gengh hlo haic. Nyungc-nyungc yiem ninh nyei buoz-ndiev ninh zeix daaih naaic hnangv nor. Naaiv naaic Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo zoux haaix nyungc cai zuqc ga'nziex oc, mbuo yaac fih hnangv nyei mbuo zuqc mangc dingc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh heuc mbuo hnangv nor, hnangv naaic, hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv, yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh tiux taux dorngx. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev nyei se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Yie ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Hipv^lu Sou ninh gorngv maaih mienh jiex daaih nyei ziangh hoc maaih camv haic aqv. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh, sienx wuonv taux daauh taux mueiz, ninh mbuo sienx taux ninh mbuo daic mi'aqv. Ziex doic mienh jiex daaih. Ih zanc yaac maaih camv yiem lungh ndiev gormx nzengc oc, maaih mienh camv gorqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv daaih naaiv weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo zoux zorng-zengx, ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc zoux zorng-zengx oc. Gorngv taux gorngv ninh mbuo ziangh weic Tin-Hungh, ninh mbuo mangc dingc Tin-Hungh tiux, tiux taux dorngx oc, mangc dingc Tin-Hungh tiux taux dorngx. Ninh mbuo tiux, ninh mbuo yaac mangc jienv Tin-Hungh. Tiux naaic ninh mbuo maengc oc, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc naaic ei jienv Tin-Hungh. Ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc hnoi-hnoi naaic ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh, weic zuqc kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun ninh mbuo haih sienx duqv dunh yunh, sienx duqv buangv, sienx duqv gaux, sienx duqv taux dorngx. Cuotv liuz naaic oc, cuotv liuz naaic, mv zeiz hnangv nor nor, meih mbuo oc, bun ga'naaiv torngv zuqc mbuo, fai bun ga'naaiv yiem ga'hlen a'loc nyau zuqc mbuo nyei zuiz, nyau jienv mbuo, mbuo ziouc piatv aqv. Wuom ndongc naaic dongz nor, maaih dauh mienh yietv nqamv meih, meih zungv ndortv mi'aqv. Maaih dauh mienh yietv baeng meih, meih zungv ndortv mi'aqv oc. Weic naaiv mbuo mv haih bun mienh haaix nyungc nyau zuqc mbuo, mv haih bun haaix nyungc daaih torngv zuqc mbuo. Mv deix ga'naaiv naaiv mbuo zuqc guangc nzengc aqv. Ging-Sou ninh gorngv yaac oix zuqc guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Haaix nyungc zuiz nyau mbuo, bun mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Haaix nyungc zuiz nyau jienv mbuo, mbuo mv haih sienx dongh Tin-Hungh oix mbuo sienx nyei, sienx dongh Tin-Hungh oix bun mbuo sienx dongh buangv nyei oc. Kungx sienx Yesu nyei waac bun mbuo haih hingh jiex domh nziaaux buonc daaih yiem mbuo nyei maengc, yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen nor, hnangv sai-gorx mbuo nor, Yesu mbuox ninh mbuo jiex ngaanc ziqc koiv, jiex taux ndaamv-jauv yiem wuov nzangv yiem gu'nyuoz oc, koiv mbu'ndongx maaih domh nziaaux buonc daaih. Ih zanc mbuo nyei Ziouv zoux jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, mbuo yiem naaiv baamh gen ninh zuov jienv ninh mv lauh nzuonx daaih dorh mbuo. Yiem naaiv baamh gen coc mbuo maaih ziex nyungc wuom-laangc buonc daaih hoic mbuo. Maaih deix mbuo nyiex gauh hiev deix. Maaih deix mbuo mv gaengh zuqc nyiex weic zuqc mv gaengh zuqc nyiex mbuo mv zuqc hiuv duqv. Mbuo zuqc nyiex liuz, mbuo zuqc buangh liuz, mbuo sai hiuv duqv gorngv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo mv gaengh duqv zuqc diev weic zoux Yesu sai-gorx. Naaiv jienv nyei, ninh gorngv taux naaiv jienv nyei kungx sienx Ziouv nyei waac, mangc dingc Tin-Hungh, bun mbuo haih hingh oc, mangc dingc Yesu, bun mbuo haih hingh jiex domh nziaaux buonc daaih yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv kungx mangc dingc Yesu naaic bun mbuo haih hingh jiex, mv daan hnangv, haih hingh jiex deix domh nziaaux domh mbiungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc yangh mingh mangc dingc Yesu. Yiem naaiv norm baamh gen oc, mbuo hnangv gorngv nor, mbuo nyei nziaaux yie mv hiuv duqv lorqc, mv baac mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei domh wuom-laangc buonc daaih yiem mbuo nzangv yie mv hiuv duqv lorqc, mv baac yie hiuv duqv dingc gorngv se gorngv Yesu bieqc mbuo nzangv mingh nor, Yesu yiem mbuo nzangv, mbuo mv zuqc nzauh taux domh nziaaux domh laangc. Weic zuqc nzangv, weic zuqc yiem nzangv gu'nyuoz naaic mbuo buatc sai-gorx mbuo gueic njiec baaix Yesu, weic zuqc nziaaux zungv muangx ninh nyei waac, mbiungc zungv muangx ninh nyei waac, ninh mbuo mbuoqc horngh ninh mbuo zieqv duqv naaic hnangv nor. Yiem naaiv seix zaangc oc, yiem naaiv seix zaangc maaih i laanh mienh yangh wuom minc hnangv. Yesu ninh yangh wuom, Bide ninh duqv yangh dangh hnangv. Hnangv mangc gaax oc, ninh mbuo Kov buatc liuz Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Kov buatc Yesu zoux mbuoqc horngh sic, ninh mbuo aengx buangh zuqc sic hnangv, ninh mbuo zungv kuonx hnyouv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv dungx cau fiem, mv dungx faix hnyouv nyei. Nzunc baav mbuo buatc Tin-Hungh zoux longx gau sic yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo buangh zuqc sic oc. Liuz buatc maaih deix mienh buatc ninh mbuo mbungh mbienv deix ninh mbuo sienx fim oc. Mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo taux sienx wuonv Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc nzunc baav mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic nyei. Da'hnangv ninh mbuo nor buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic liuz, buangh zuqc domh sic ninh mbuo zungv sienx fim haih mbungh mbienv nyei. Weic naaiv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo zuqc sienx wuonv. Mv daaih gorngv Yesu uix liuz deix mienh ndongc naaiv camv oc, ninh mbuo njiec mingh nduqc dangh hnangv, zungv nyanc liuz zungv corc beuv nyei oc, buatc mbuoqc horngh sic ninh mbuo zungv haih gamh nziex, haih nzauh jienv daic. Ninh mbuo muangx jienv Yesu nyei waac, Yesu heuc ninh mbuo, ninh mbuo ei jienv Yesu nyei waac zoux, ninh mbuo corc buangh zuqc sic nyei. Hnangv yie gorngv oc, mv baac mbuo buatc lungh ndiev mienh, mbuo buatc oc, maaih nduqc dauh mienh yangh caamx baav wuom oc, Bide, zeix daaih nyei mienh. Kungx Bide ganh hnangv cuotv nzangv oc, mv gunv oc ninh sienx mbungh mbienv. Sienx mbungh mbienv gauh longx deix oc, sienx hei yaac gauh longx deix, duqv caaiv duqv cuotv liuz wuom, yangh liuz wuom-minc. Ninh haih gorngv, Yie yangh jiex wuom-minc nyei. Haaix zanc baac ninh buatc norm koiv-dorn, ninh mv haih la'kuqv, ninh jangx taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh nyei maengc, bun ninh haih caaiv wuom-minc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, wuov deix feix duqv yie cuotv dangh nzangv naaiv se mv baac duqv seix mi'aqv lorqc. Feix duqv yie mbuo, mv gunv ninh mbuo gorngv haaix nyungc baac, feix haaix nyungc baac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Liemh mv doic cuotv nzangv, nanv jienv dongh deix deix. Maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh mienh hnangv deix sai-gorx mbuo nor, yietc nyungc yaac mv oix tov Tin-Hungh zoux yiem ninh mbuo maengc dongh mv maaih mienh zoux jiex nyei, dongh Tin-Hungh mv zoux jiex nyei, oix zoux dongh lengc jeiv bun ninh mbuo nyei maengc. Mbuo jangx daaih maaih dauh mienh heuc Jabez, ninh gorngv, Ziouv aah! Tov meih ceix fuqv bun yie. Ninh gorngv, mv dauh lov maaih muoz-doic camv gorngv, ninh gorngv, Ziouv aah! Tov meih ceix fuqv bun yie, bun meih nyei mbuox, bun meih mengh haih jangv mingh. Tin-Hungh gengh ei jienv ninh tov nyei waac, bun Tin-Hungh nyei mbuox, mv zeiz bun ninh, mv baac bun Tin-Hungh mbuox. Maaih haaix nyungc yiem mbuo maengc mbuo oix Tin-Hungh zoux tong mbuo nyei maengc dongh bun Tin-Hungh nyei mbuox jangv jienv mingh? Jiez gorn yiem mbuo ganh oc, hnangv yie gorngv nor, se gorngv Tin-Hungh mv yienc mbuo nyei maengc, mbuo hnangv naaiv bun Tin-Hungh longc mbuo yienc dieh dauh mienh nyei maengc, yienc lungh ndiev mienh nyei maengc. Corc mbuo ganh mv goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo hnangv naaiv mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo ganh mv ziangh weic Tin-Hungh, mbuo hnangv naaiv mbuox mienh ziangh weic Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo nyei maengc naaiv yiem naaiv seix zaangc naaiv, maaih nduqc dauh mienh, ninh duqv seix jiex hnangv nor. Mv gunv gorngv ninh gorngv ninh sienx hei haic, zoux haaix nyungc mbungh mbienv oc, ninh sienx fim mbungh mbienv, mv baac ninh duqv seix jiex hnangv nor. Liemh wuov deix zungv liemh maiv doic seix. Mbuo haih bungx Yesu, hnyouv Yesu cuotv nzangv nyei fai oc? Yie mv hiuv duqv mbuo haaix nyungc nzangv. Maaih deix mienh mbuo maaih nzangv dangv jienv mbuo oc. Mv zeiz gorngv mbuo maiv doic wuom hnangv. Maaih deix mienh maaih nzangv dangv jienv oc. Mv nyungc naaiv jienv haic, yie mv haih zoux. Mv nyungc naaiv jienv haic bun yie, yie mv haih mingh lorz Tin-Hungh. Mv nyungc naaiv jienv haic bun yie, yie mv haih mingh weic Tin-Hungh, mv haih zoux weic Tin-Hungh weic zuqc mv nyungc gauh jienv. Yie gorngv Tin-Hungh oix zuqc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Liuz jiex daaih mbuo mangc taux, se gorngv mbuo cuotv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo maengc, nyungc-nyungc mbuo mbaih duqv zuqc. Corc Tin-Hungh mv zeiz da'yietv yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc mbuo mbaih dorngc nzengc yiem mbuo nyei maengc naaic. Jiex daaih mbuo hoqc taux duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh zuqc mietc naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh. Mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo mangc taux, se gorngv oc, mbuo maiv doic oc, mbuo maiv doic cuotv nzangv, haaix nyungc zoux mbuo nyei nzangv? Haaix nyungc zoux mbuo nzangv dangv jienv oc? Se gorngv taux yie mv bieqc jienv nzangv, yie mv hiuv. Ging-Sou gorngv mbuo zoux nzauv, haaix nyungc zoux mbuo nzauh ndongx? Mbuo mingh huox nyanc hnaangx, ih zanc mbuo buatc janx zorqv nzauv dapv jienv nzauh ndongh oc, oix zuqc porqv daaih cuotv. Nzauv don jienv wuov ndau naaic, mv gunv don jienv wuov ndau haaix longx, mv baac zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Meih oix zuqc porqv daaih an jienv meih lai daaih maaih mueiz. Maaih ziex dauh oc, nzauv benx zaamv nyei nzauv mi'aqv, mv maaih mueiz. Ging-Sou ninh gorngv, guangc, zuqc bun guangc bun mienh caaiv. Mbuo nyei maengc nyei zingh ginx oc, benx nzauv nyei zaamv oc, benx ninh mueiz. Mbuo doz doz cuotv daaih oc. Nzunc baav mbuo mv maaih qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv lorqc, mv baac mbuo nyei maengc, mbuo ziangh maengc nor gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Naaic zuqc hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Mv daan gorngv mbuo hnangv gorngv nor, duqv naaiv ninh haih yangh wuom-minc nyei, mv baac zuqc Yesu gorngv oc. Bide ninh mangc sic, ninh mv mangc Yesu. Mbuo maaih ziex dauh mbuo mangc sic oc, mbuo mv bungx hnyouv Yesu goux mbuo nyei maengc. Mbuo mv bungx hnyouv Yesu liuc leiz mbuo nyei maengc. Mbuo mv bungx hnyouv Yesu tengx mbuo, bun mbuo haih yietc hnoi maaih hnoi gaux nyanc. Hnangv mbuo daux gaux, tov Ziouv bun yie yietc hnoi maaih hnoi gaux nyanc, mbuo ganh zuqc longc mbuo za'eix, longc mbuo banh zeic mangc gaax hnangv lorz. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh yaac nzangv naaic hnangv yie gorngv nor, yie mv hiuv duqv mbuo nyei nzangv haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv cuotv. Mv baac se gorngv Yesu yiem mbuo nzangv, gunv jienv mbuo nyei nzangv, gunv jienv mbuo nyei maengc oc, mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Yesu njoux ninh mbuo, hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo i dauh bieqc nzangv liemh zeih nziaaux dingh. Naaiv mbuoqc horngh nyei sic oc. Ninh mbuo hiuv duqv naaiv Yesu zoux hnangv, liuz hnangv nor zoux, ninh mbuo bieqc nzangv deix oc, bieqc nzangv mingh, yiem nzangv wuov deix ziouc baaix Yesu. Ging-Sou gorngv yiem nzangv wuov deix gueic jienv baaix Yesu. A'jang Yesu yangh jienv jauv daaih, ninh mbuo corc mv maaih sienx fim cuotv ga'nyiec. Bide nduqc dauh hnangv. Mv baac bieqc nzangv mingh, Yesu bieqc ninh mbuo nzangv mingh, ninh mbuo sai gueic baaix Yesu. Ninh gorngv, O, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh mbuo zieqv duqv. Zoqc-zoqc ninh mbuo corc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh yiem nzangv nyei mienh. Mv gunv ninh mbuo gamh nziex gorngv mv baac maaih ziex dauh, Yesu bieqc taux mbuo nzangv daaih, mbuo zungv zieqv duqv ninh dongh haaix dauh. Mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, mbuo gengh mbuoqc ninh nyei fai? Mbuo gengh muangx ninh nyei fai? Mbuo daux gaux mbuo gorngv ninh zoux Ziouv oc, hnangv nor mbuo gengh muangx ninh nyei waac fai, ei ninh nyei waac fai? Bide duqv yangh wuom-minc, liuz ninh ndortv jienv njiec. Mv baac liuz Yesu aengx njoux ninh cuotv daaih. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih sienx duqv fim hei haic, zoux haaix nyungc meih mbungh mbienv? Naaiv hnangv nyei, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc domh nziaaux buonc daaih yiem mbuo nyei maengc ih hnoi oc. Yiem mbuo biauv zong, yiem mbuo ganh buonv deic maengc, mbuo mouz laanh maaih nyei. Mouz laanh maaih nyei, mbuo nyei nziaaux, mbuo nyei wuom-laangc naaic mv fih hnangv. Maaih deix mbuo nyei maaih ziex nyungc mietc mingh mietc daaih, mangc daaih mbuo zungv haih zemh nyei oc. Cuotv liuz Yesu ken mbuo cuotv nor, mbuo zungv haih maaih zemh ndortv njiec, haih muotv njiec nyei. Mv baac yie mv hiuv duqv ndongc haaix, mv baac yietc nyungc yie hiuv duqv dingc naaic, se gorngv mbuo mangc dingc Yesu nor, mbuo mangc dingc Yesu nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, Yesu ninh liuc leiz ziangx, ninh goux jienv mbuo nyei, ninh mangc jienv. Mv gunv gorngv Yesu faaux mbong mingh daux gaux, mv baac ninh hiuv duqv ninh sai-gorx mbuo buangh zuqc sic. Mv gunv gorngv ih zanc Yesu zueiz jienv tin-dorngh mbiaauc maengx, ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic yiem naaiv baamh gen. Ninh cau fiem taux mbuo nyei sic, ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo. Ging-Sou mbuo baaux nzunc gorngv Tin-Hungh yietc liuz hnamv. Naaiv naaic hnangv nor, Tin-Hungh ninh yietc liuz hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv bun Tin-Hungh hnamv. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, nzaic zingh, zuqc mienh hoic, zuqc daic, zuqc daix daic, zuqc mv maaih ga'naaiv nyanc hoic fai, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Lomaa Sou da'betv zaang ninh hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv oc, mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Weic naaiv mv daan gorngv mbuo mangc dingc Yesu, mbuo zuqc sienx dingc Yesu. Weic naaiv mbuo mv dungx sienx fim hei, mbuo mv dungx hnyouv mbungh mbienv, mv dungx cai Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc sienx wuonv, sienx dingc Yesu, kungx Yesu hnangv oc, haih bun mbuo haih sienx duqv taux dorngx, sienx duqv taux daauh, sienx duqv buangv. Mbuo zuqc mangc dingc Yesu tiux taux bouc, tiux taux dorngx, tiux taux mbuo qiex dangx, tiux taux mbuo qiex jomc oc, yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu naaic taux mbuo naaiv hnangv nor, mbuo sienx duqv fim hei haic, mbuo hnyouv mbungh mbienv fai gorngv, O, mbuo gengh sienx fim wuonv haic. Yie mv buatc jiex haaix dauh yiem naaiv I^saa^laa^en Deic-Bung mienh maaih sienx fim hnangv dauh baeng-bieiv nor, weic zuqc dauh baeng-bieiv hnangv nor. Ninh gorngv nyei bou mv longx, tov meih mbuo mingh mbuox Yesu daaih daux gaux. Yesu daaih jienv ninh bun mienh mingh mbuox gorngv, Ziouv, meih mv zuqc daaih, yie mv puix duqv meih daaih nyei biauv. Meih gorngv hnangv nyei baeng longx aqv, nyei bou longx aqv. Weic zuqc yie zoux baeng, yie maaih hatc maaz, yie gorngv mbuox mingh naaiv mingh wuov, nyei baeng ziouc mingh aqv. Meih maaih hatc maaz nyei, meih gorngv hnangv nyei bou ziouc longx aqv. Yesu gorngv, Yie gengh mbuoqc horngh haic. Yesu gorngv ninh mbuoqc horngh haic, mv buatc jiex haaix dauh mienh sienx fim hnangv naaic. Ninh corc benx Lomaa nyei baeng-bieiv nyei mienh. Yesu gorngv taux mbuo nyei maengc hnangv nor, sienx fim hei gorx. Yie hiuv duqv nyei, yie ganh sienx fim hei haic. Sienx fim hei gorx mv fungc aqv. Mv daan gorngv cuotv wuom cuotv nzangv zungv maiv doic. Maaih ziex nyungc maaih deix mienh gorngv, O, meih zunh kuv fienx ei jienv Tin-Hungh waac, mienh nzorng gorngv meih naaic, meih zuqc mv duqv zunh kuv fienx lorqc. Hnangv nor fai oc? Mbuo laaic domh mienh gorngv, mv duqv gorngv taux deix zuiz, gorngv taux mienh nzorng haic mbuo. Gorngv ndongc naaiv zungv mv haih diev, mv duqv weic Tin-Hungh oc. Haih sienx fim ndongc haaix hei? Ging-Sou nyei waac ndongc naaiv mengh nyei, gan jienv Ging-Sou gorngv hnangv. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, yie hnangv nor gorngv hnangv. Zungv maiv doic gorngv naaic yie nyei sienx fim ndongc haaix hei. Hnangv naaic benx haaix nyungc nzauv? Hnangv naaiv gorngv benx douc Tin-Hungh waac nyei mienh. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, yie zieqv duqv yaac hiuv duqv gengh sienx fim hei haic. Yiem naaiv deic-bung yie mbuo mv maaih haaix nyungc zuqc sinx. Yie mbuo mv maaih wuom-laangc seix daaih hoic taux yie mbuo nyei maengc. Mv lauh taux, Zaangc Diex, yie mbuo deic-bung yaac fih hnangv nyei. Mv zuqc mingh go, mv lauh yie mbuo maaih ziouc taux. Yie mbuo zuqc sinx taux yie mbuo sienx fim. Mv baac ih zanc mv gengh zuqc. Zeiz nyei, yie mbuo buatc nziaaux-jieqv yiem go nyei buonc jienv daaih. Nziaaux-zunc yiem go daaih, buonc jienv koiv wuom daaih. Mv baac ih zanc mv gengh zuqc yie mbuo nyei nzangv, mv gengh zuqc yie mbuo nyei maengc. Mv gengh zuqc sinx, yie mbuo gengh sienx fim hei haic. Taux norm hnoi, Zaangc Diex, yie mbuo mangc gaax maaih mbu'ziex dauh mienh, ninh mbuo benx Ziouv sai-gorx, gengh sienx Ziouv nyei mienh. Hnangv daaih yie mbuo muoz-doic, hnangv daaih yie mbuo mienh muoz, sienx Ziouv Yesu hmuangv doic yiem dieh norm guoqv. Ninh mbuo hnoi-hnoi ziouc ndaam jienv ninh mbuo ganh ziepc nzaangc jaax, siev jienv ninh mbuo ganh nyei maengc, gan jienv Yesu mingh. Zaangc Diex, yie mbuo yiem naaiv gengh maiv haaix nyungc zuqc sinx liuz, yie mbuo sienx fim gengh hei haic. Yie ganh nyei maengc hnangv nor. Tov Ziouv tipv sienx fim, bun yie mbuo hnyouv haih fingv jiez daaih, bun yie mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv. Hnangv meih mbuox I^saa^laa^en Mienh nor, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, nzuonx daaih lorz meih, bun meih, bun yie mbuo maaih ziangh hoc haih hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Zaangc Diex, tov meih guangc yie mbuo zuiz, guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, guangc yie mbuo jiu-baang nyei zuiz, guangc yie mbuo deic-bung nyei zuiz. Yie mbuo zieqv duqv yie mbuo gengh dorngc Ziouv, yie mbuo leih go Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac hnangv i maengx nzuqc laaih nor, nzopv taux dauh dauh mienh nyei hnyouv, nzopv taux yie ganh nyei hnyouv, nzopv taux jiu-baang mienh nyei hnyouv. Mangc gaax haaix norm dorngx zuqc pitv guangc, mangc haaix norm dorngx zuqc gaatv guangc, bun yie mbuo bun Ziouv nyei nzuqc gaatv guangc, bun Ziouv nyei waac gaatv guangc mingh, weic bun yie mbuo haih duqv longx, haih benx wangc siangx nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.